Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Servisu Seksaun Kriminál, tersa-feira semana ne'e identifika ona sidadaun balu ne'ebé halo atividade kobransa ilegál. Xefe Departamentu Relasaun Públika Komandu Jerál PNTL, Superintendente Xefe Armando Monteiro hato'o ida-ne'e liuhusi konferénsia imprensa kuarta-feira loron 4 fulan Maiu tinan 2022. Hafoin identifikasaun, PNTL submete kazu ne'e ba prosesu investigasaun. Relasiona ho kazu ne'e, PNTL husu ba komunidade hotu atu informa lalais karik kobransa ilegál kontinua mosu iha komunidade nia leet. Horisehik iha Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Servisu Investigasaun Kriminál, halo identifikasaun ba ita-nia sidadaun balu ne'ebé mak durante ida-ne'e halo atividade ne'ebé mak ita-nia komunidade barak mak sai vítima liuhusi kobransa ilegál. Média akompaña iha tinan hirak liubá, instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste, tantu mós be Komandu F-FDTL, iha kooperasaun, koordenasaun di'ak, oinsá atu bele prevene ba aktus kobransa ilegál ida-ne'e, tanba aktus ida-ne'e mós talvés mós lori kredibilidade, dignidade instituisaun rua ne'e nia naran, tantu mós ba ita-nia lideransa nasionál nia naran, hodi hetan lukru no benefísiu ba sira-nia atividade ida-ne'e. Kazu ida-ne'e agora daudaun sei kontinua submete hela ba prosesu investigasaun, no husu ba públiku, se enkuantu movimentu ida-ne'e la lori ita-nia líder sira-nia naran hodi husu kobransa ka apoiu ka suporta ruma karik, rona, fiar, no ba imi-nia autoridade lokál, tantu mós autoridade seguransa ou defeza, ne'ebé mak besik hela ita-nia bairru, ita-nia hela fatin, hodi nune'e ita hotu hamutuk, hodi nune'e prevene ba atividade ne'ebé mak agora daudaun la'o hela ita-nia rai-laran. Nia mós informa kona-ba kazu ne'ebé akontese iha loron 28 fulan Abríl tinan ne'e, iha aldeia Turleu, suku Ulmera, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá. Komandu PNTL munisípiu Likisá liuhusi Servisu Investigasaun Kriminál halo ona investigasaun no foti ona informasaun husi vítima sira, hodi kontinua ba prosesu investigasaun. Ba kazu ne'e, polísia mós presiza ema hotu nia akompañamentu hodi finaliza prosesu ne'e ho transparénsia ba públiku. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.